with the dawn. Oh, this is the kind of feeling that I hang my hope upon. There is love and beauty in all that I see. And no one, nobody is explaining you to me. And maybe my eyes can't see, but you are surrounding me. Here in the wind and rain, the things that I know are tender and sweet, and strong as my knee. I know the voice, I know the touch, lover of my soul. And when the evening comes, the sunlight fades to red, and time and time and time again, I whisper in my head, they give me strength, they give me faith to fully believe that the maker of this whole wide world is a father to me. Maybe my eyes can't see, but you are surrounding me. Here in the wind and rain, the things that I know are tender and sweet and strong as my need. Yeah, I know the voice, I know the touch. I need the voice, I need the touch. Maybe my eyes can't see, but you are surrounding me. Here in the wind and rain, the things that I know so well are tender and sweet and true and strong as my knee. I know the voice, I know the touch. I know the voice, I know the touch, lover of my soul. Talking to me and the things I know. I know the voice, I know the touch. Oh, you're the lover of my soul. Talking to me and the things I know. You are the lover of my soul. Talking to me and the things I know. You are the lover of my soul. I know the voice, I know the touch. In the wind and the rain and the sun and the snow. Talking to me and the things I know. I know the voice, I know the touch. And the rain and the snow. Talking to Dia me nobo, and the things I know. Universo habri tur. Un sensashon nobo asina nos ta sabi. Nada mas no ta skondí. Kòrsou spièrta, Kòrsou spièrta, Kòrsou spièrta, Kòrsou spièrta. Kòrsou spièrta, Kòrsou spièrta, Kòrsou spièrta, Kòrsou spièrta. Un pueblo manso y I humilde, semper kla pa yuda un mes. Tur esnan ku tin mester e atenshon ku nan ta meresé. Formando parti di un pais, aunke chiki pero no skondí, kargando e nomber Curaçao, e kurason den laman Karibe. Ki gran pais ta nos Kòrsou, isla chikí pero grandi den nos kurason. Orguyoso nos tur ta di por yama nos mes yu di Kòrsou. Orguyoso nos ta di por ta yu di Kòrsou. Kòrsou ta dushi tambe bon pa tur esnan ku ta honr'é. Su naturalesa ta mirabel, su beyesa inkomparabel. Kòrsou pais bendishoná ku rekursonan natural, un vibrashon eksepshonal. Nos isla ta fenomenal. Ki gran pais ta nos Kòrsou. Isla chikí pero grandi den nos kurason. Orguyoso nos tur ta di por yama nos mes yu di Kòrsou. Orguyoso nos ta di por ta yu di Kòrsou. Kòrsou ta dushi tambe bon pa tur esnan ku ta hombre. Su naturalesa ta admirabel, su beyesa inkomparabel. Kòrsou pais bendishona ku rekursonan natural, ku un vibrashon eksepshonal. Nos isla ta fenomenal. Ki gran pais ta nos Kòrsou. Isla chikí pero grandi den nos kurason. Orguyoso nos tur ta i por yama nos mes yu di Kòrsou. Orguyoso nos ta di por ta yu di Kòrsou. Ta un dia nobo, universo abri tur wowo. Un sensashon nobo, awor si nos ta sabi. Nada mas no ta skondí. Kòrsou a spierta, Kòrsou a spierta, Kòrsou a spierta, Kòrsou a spierta. Bida ta bunita, un biahe precioso, un brisa divino cariciando mi cara. Bida ta yama mi y tambe move mi, pa mi descubri y tambe explora e milagernan escondi. Bida ta un historia yen di magia y beyesa, un sinfonia melodioso y vibracionnan harmonioso. Bida ta un encanto fascinante y radiante, ki privilegio mas divino, ki tremendo oportunidad di por ta parti di bida. Bida ta bunita, yena di color, un amazona, un oceano y universo di amor. Bida ta yama bo y tambe move bo, pa bo descubri y tambe explora e milagernan escondi. Bida ta un historia yen di magia y beyesa, un sinfonia melodioso y vibracionnan harmonioso. Bida ta un encanto. Fascinante y radiante. Ki privilegio mas divino. Ki tremendo oportunidad di por ta parti di bida. Bida ta bunita, yena di color, un Amazona, un oceano y universo di amor. Bida ta yama bo y tambe move bo, pa bo descubri y tambe explora e milagernan escondi. Bida ta un historia yen di magia y beyesa, un sinfonia melodioso y vibracionnan harmonioso. Bida ta un encanto fascinante y radiante. Ki privilegio mas divino, ki tremendo oportunidad di por ta parti di bida. Di bida. Of all the hearts in the world, I've only one to give. So insecure, a desperate pulse racing to your embrace. That you could want me and see me is more than words could ever say. That you would love me and see in me a pearl of price thrown away. A heart like mine, how could it be worthy that you'd find a way to redeem this hardened clay, twisted and broken? Oh, Father God above, the wonder that you love a heart like mine. Your holy hands hold me still, shaping my heart anew. Once vacant shell, now reclaimed, offers its praise to you, the one who searched till you found me, a wounded lamb who's gone astray. You stopped the world to recover me, O Lamb of God, the price you paid for a heart like mine. How could it be worthy that you find no way to redeem this hardened clay, twisted and broken? Oh, Father God above, the wonder that you love a heart like mine. I'll make my promise to do the Mi ke kanta mi pais Di su solo ku ta bria Di su bientu ku awa blou Ku ta rondon'é tur dia Mi ta kanta mi pais Di su playanan bunita For di skini Watamula Te dobla skini Pen Cañon Ai mi ta kanta mi pais Pa mundu sa unda e ta keda Un kanshon pa mi pais Fo'i mi lombrisia bou den tera Mi ta kanta mi pais Mi sinti mi wes'i lomba Unda Tula, Brion ku Piar A siña lanta kore hunga Na mi kanta mi pais Di su suela kleps baranka For di seru di Kristof Te mas leu ku Seri Wamai Na mi kanta mi pais Di mi himno i mi bandera Un kanshon pa mi pais Mi kadaver ku mi tumba. Ai na mi kanta mi pais Di su suela kleps baranka For di seru di Kristof Te mas leu ku Seri Wamai Na mi kanta mi pais Di mi himno i mi bandera Un kanshon pa mi pais Mi kadaver ku mi tumba eh Mi kadaver ku mi Ai fo'i mi lombrisia bou den tera Mi kadaver ku mi tumba Sinti mi wes'i lomba Mi kadaver ku mi tumba Di mi himno i mi bandera Mi kadaver ku mi tumba Na mi kanta mi pais Mi kadaver ku mi tumba Felis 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 meinta bendishon pa Kòrsou, Aruba, Boneiru, Isla Riba i tur esnan ku ta mira nos na Hulanda i otro partinan di mundu. Bon bini den bo programa Djadumingu Spesial ku Coach Glenn. Awe riba djadumingu dia bintinuebe e penultimo, segun mi, e penultimo, si, e e penultimo dia di luna di sèptèmber 2024. Bo sirbidó Coach Glenn awe pa sirbi bo ku hopi kariño i hopi amor. Shownan felis meinta bon bini den bo programa. Mi ta kontentu ku nos ta akinan. Mi ta konfia ku tur hende ta i ta disfrutando di nan fin di siman ku ta yegando na fin awe. Anto kon bai ke awaseru di djabièrnè? Djabièrnè ta tin un palis di awaseru. Pero mi tin un papia ku Papa Dios si, pasobra e hende ku ta parti awaseru e ta repartié masha bon na Kòrsou, pasobra ultimamente awa ta kai masha duru i parti pabou kibra dam ku konai anto na montaña nada. Awor djabièrnè m'a bai ba Eva trabou mèrdia anto banda di Rio Canario nai awa kuminsá kai masha duru mes, mi ke mende kai mes. Ke mende ta manera ku ta basha na basha un container di awa riba riba Kòrsou. M'a disfrutá dje kos ei no. M'a kabi bai kòrda bo m'a baha Eva, awa ta kai duru. Mi ke mende. Awaseru, no ta wega. Despues mi a disidí, mi mi ta tin ku bin montaña bèk, pero mi a disidí den e awaseru ku mi no ta mira mi dilanti, mi a bai na Zuikertuintje. Awa kai mei ora, non stop, masha duru mes. Despues ora ku awa kabi kai, mi a disidí bin montaña. No ku ora mi ta riba Santa Rosaweg, seku seku. Ora mi yega mi kas, seku seku. Ta kiko e koi? Mi ke mene no, e hende no, of esun ku ta ku ta basha awa no, no sa ke tur e awa ke ta basha pabou e por partié di pabou ku pariba, ta ke porkeria ei? Mi di un papia hopi serio ku Papa Dios puntr'é ta ken ta administrá awaseru ku ta kai riba Kòrsou, pasobra tin un kos ku no ta klòp si, ya, ta p'esei damnan ta kibra pabou ayá no, pasobra e awa ku tin ku kai riba rònt Kòrsou ta kai pabou so. Ta kiko e koi? Bosan por yuda mi pasobra ami no ta komprendé kos. Ami no por komprendé dikon awa ta kai pa bou so. Ey, tene, mi tin, mi tin na mi hofi 2018 mi ta biba aki na Katoentuin. Seis aña kaba. Niun bia awa un kai aki nana den seis aña nen, na, na montaña aki. Awa kai si de bes en kuando, pero lokual ke ta kai pa bou ey, karo bon. Ma bai ba Eva trabou, a ña mi den awa, ma gosa un bòl. Mi di e e awa, e awa serki nos mester. Danki Djo ma bai ba Eva trabou, pasobra normalmente djobièrnè mi sibi Eva trabou, ma disfruta di awa. Pero ma yega montaña, seku, seku bro. Ta kiko koi. Felis mainta. Bendicion pa tur esnan cu ta da cu ta hunto cu nos. Un felis mainta pa mi amigo Haris Diaz, Natalie Elizabeth, Sherlyn Winsner, Itna Marta. Un felis mainta pa tur e otronan. Aki lo yuda mi ta mira masho piende mes. Lisha Muzo, Jessica Antonia, nos tin Cruzita de Palm, Steffi Ramirez, Ethan of ta Elan Ismail. Fuji Pratiwi, ta hendenan di di afó esakinan ta, nòmbernan di hende afó, Paulette Nord, Edselyn Rafael, Hardianto Moha, e nòmbernan ta nòmber di hendenan banda di Filipina ku koné. Un felis meinda pa Nestin Tadulako, good morning those of you that are coming from from overseas, Lysander Valks, Mohamad Abdullah Kabu Mamad, good morning my friend, Jacqueline Smits Royer, Fitri Librai Librai Libraini, Silvio Rahim, ta masha bini di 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 mi no sa ni kon pa pronuncia. Felismente shona, Dios bendiciona boso enormemente awe riba e dia aki. Awe ta dia ku Doña Mafalda Miguel ta celebra su 70 aniversario den farandula. 70, kòrda bon, ami tin 63 aña. E wardashon aki ta selebrá su 70 aniversario den farándula. Ke men 70 aniversario ta kanta. Antes ta kantando ke Dubai. Awe e ta bai tin aktividat, nan tin bai tin aktividat p'e. Sigur mi ta na Biesheuvel, no? Mi ta di kòrda. Pero nan a pidi mi pa mi bai hasi orashon p'e, mi ta bai ku smak. Mi ta bai, dje dos or, si mi a bisa, nan a pidi mi dies or, mi di ku nan dies or mi tin mi programa. Dje dos or mi por nan di ok nos ta wanta tur kos pa ora bo yega dje dos or ke men dje dos or nos ta einan pa asina nos por hasi orashon pa doña Mafalda Miguel anto ayera mi bon amigu Arnel Salsbach tambe hasi 62 aña ke men di mi ta bai hasi orashon pa e tambe so kiko mas nos tin siman a bai bon ami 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 ta enjoy mi siman siman a bai tremendo mi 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 guianan spiritual, mi tin masha bon kontakto ku nan, mi ta tin un par eksperensia masha bunita mes ke meni mi ta felis. Tin un kos ta pasando masha bon mes ultimamente. Pasobra ta kòrda mi bisa bo sa mi ta lanta fe tres or, pero mi a nota ku mi ta lanta tres or, despues mi a kuminsá lanta dos or, despues mi a kuminsá lanta un or, awor mi ta lanta diesdos or. Pero mi ta drumi trimpan si. Mi tin tres kuater dia ta drumi trimpan, fe banda ocho or ni. Ya, mi ta traha henter dia. Fi baño choni. Ke meni a ayera mi a lanta diesdos or. Mi di dos of tres dia ta lanta diesdos or. Anto mi sa dikon kaba. Mi ta bisa un beki dikon. Ok. Dus ami ta enjoy e journey nobo aki masha tantu mes. Un saludos pa tur mi hendenan ku ta mirando nos. Pues nan sa ke mi ta sinti falta di dje? Mi ta sinti hopi falta di dje. Mi ta extraño. Leoni Moria. Leoni! Si un hende tin kontakto ku Leoni, bis'el de tende, masha dia nos ta mira aki. Ah, el a bai manera el a bai un bai largo. Ok, Leoni Moria. Shona, aminta nos ta bai papia riba un tópiko masha importante mes, kual ta asenshon den aselerashon. Awe nos ta bai papia riba e tópiko aki pasobra e ta di suma importante. Mi no ta bai papia riba e tópiko aki djis pasobra mi tin gana di papia riba dje. Mi ta bai papia riba dje pasobra mi mas sinti, mas haña ku mi tin ku papia riba dje. Anto mi ta mi ta pidi tur hende kue un pèn ku un pida papel pasobra tin par di punto mas importante ku bo tin ku skibi. Awor kisas bo ta bisa, pero no, mi ta bai wak e video bèk. Pero mi ke pa bo skibi nan pasobra ora bo skibi nan bo ta bai dirèkt na nan bèk. Ok, kosnan ku bo mester tene kuenta kuné. Tur hende, e e e programa aki ta pa tur hende sin eksepshon. Ke meni lokual mi ta pidi bo share e video aki awor aki ku ken ku bo ke, spesialmente ku tur e hendenan ku ta den bo friends. Ok, djis share riba bo page, kita e link ku e link di e programa aki. Paste riba bo página di Facebook pa asina tur hende ku tin gana ku por mir'é pasobra e programa di awe mente ta bai ta un programa sumamente importante. Ok, awe mente nos ta papia di asenshon den aselerashon. Asenshon den aselerashon. De fakto lokual ku e mester ta ta asenshon ta moviendo mas acelerá. Ok? So awe nos a bai papia tocante di ascension. Anto kiko esaki ta nifica? Anto con e ta bai afecta nos? Con nos mester ta prepara p'e? Kiko ta e cosnan cu nos ta bai mira ta bai sosode? Etcetera, etcetera. Un bia mas mi ta bisa, mi no ta un experto, pero m'a nota un cos awor aki cu mi ta riba e journey aki, Ora mi sinti ku mi tin ku hasi algu, mi ta djis hasié. Anto na momento ku mi hasié, mi mi higher self ta tuma over. Ok? Mi mes ta keda asombrá di mi mes. Pasobra tin sierto kos mi ta bisa, unda bo sali kuné? Pero ta mi higher self. Anto mi ta splika bosan tambe dikon mi ta eksperensiando e kos aki. Anto kon abo tambe por eksperensi'é? De fakto, bo tambe ta supos di eksperensiá lokual ku mi ta bezig ta eksperensiando aki. Ok? Un felis mei na tur esunnan ku ta den e comments. Mi ke pa bosan bisa mi let's go. Mi ke pa bosan type let's go. Awe nos ta bai tin un programa let's go. Bisa let's go. Type let's go in the comments pa asina bo ta conecta cu mi energia pa nos por buta cos pasa. Ok, esunnan cu Let's go people! Awe minta nos ta bay combersa riba un par di cos importante. Danki Idna. Idna pone, Harry tambe pone su let's go! De paso, un dje dianan mi ta bay tin un entrevista na luna di luna mi ta bende un cos riba bo Harry. E luna di october mi ta bay tin un entrevista cu Harry Diaz, bo tende? Harry Diaz ta kiko? Harry Diaz, m'a bai, m'a bai un, m'a bai un entrevista kaminda Harry ta para tras di kamera. Den kombersashon di entrevista Harry menshonan ku mi di, Oh, e guy aki ta mas away ku mi. Ke men di, luna di òktober ta luna di Harry, prepará bo Harry. Pastina, bon keda Harry. Ok? Danki Natalie, danki Sherlyn. Let's go. Ok. Nos ta meimei di un asenshon. Anto e asenshon aki, awor aki nos ta tene mas tantu di dje, pero e asenshon aki ta tumando lugá kaba pa un par di aña. Ok? E asenshon aki ta nifiká, asenshon, e palabra asenshon ta nifiká algu ku ta bou ku ta bai ariba, asenshon, bai ariba. Osea ta kòrda nos ta selebrá Dia di Asenshon, dia ku nos ta kòrda ku Hesus a subi bai shelu, asenshon. Ok, asenshon tin di aber ku di abou bai ariba, un subida. Ok, so, kiko ta e asenshon aki? Nos ta bibando, e planeta aki su su vibrashon ta 3D. 3D ta nifiká e ta dense, e ta hopi abou. P'esei tin sierto sierto kos den e kurva aki tin sierto kos ku nos por mira, sierto kos ku nos por skucha. Ok? Nos frekuensia di ku nos tin di 3D tin sierto kos ku nos no por mira, ni ku nos no por skucha, ni ku nos no por sinti as long ku nos ta konektá solamente na nos kurpa. Pero na momento ku nos ta konektá na nos higher self, nos ta subi mas alto ke esei. Sorry. P'esei, bestia, por ehempel un kachó, ta den un dimenshon tin mas alto ku ku e hende. P'esei un kachó ta skucha mas skerpi, etsetera, etsetera, etsetera. P'esei bo ta haña un águila por mira fo'i dje leu, distansia leu, e por mira te den awa mira ku un piská ta biniendo riba, enton ta bai abou bai top'é. Pasobra nan ta biba den un dimenshon otro fo'i nos. Ok? So, dikon ta importante pa nos papia riba asenshon den aselerashon? Pasobra Mi ta bai menshoná un par di kos, anto bosnan, kòrda bo, nos ta bai interact, oke? Anto bosnan ta bai bisa mi sierto kosnan ku mi ta bisa ku ta asina si òf nò. Oke? Últimamente bo ta tende hopi di ascension, asenshon, bo ta tende mas tantu, e ta bini dilanti mas tantu. E simpel echo ku bo ta tende mas tantu ta nifiká mas tantu hende ta bezig ta awake. Ta spiertando. Ya? Anto it's a good thing. Asenshon no ta algo ku nos mester tin miedu di dje. Al kontrario, ta un kos bunita ta pasando. Ok? Anto e kosnan ku ta bai pasa ta ku nos ta bai drenta den e dimenshon di 5D Cual ta den nos propio naturalesa como soul, como alma. Ok? Which is a very good thing. E locual cu a conduci mi cu mi ta riba e caminda aki ta dor cu mi a bay studia NDE'ers, Near Death Experiencers. Hendenan cu a fayece, locual nos ta yama schijndood. Nan a fayece anto nan a bay bini bek, anto bin conta. Anto un di e cosnan ku nan ta konta ku ora ku nan bai, nan consciousness ta amplifiká. Kiko esei ta nifiká? Nan ta skucha mas skèrpi, nan ta mira mas skèrpi, nan ta hole mas skèrpi, nan por sinti mas skèrpi, nan ta komprondé mas skèrpi. Tur kos ta amplia. Oke? Dikon? Pa motibu ku fuera di e kurpa, fuera di e kurpa ku ta e ego, ya, bo ta 100%, bon, 100%, bo ta totalmente bo naturalesa. Pasobra nos no ta e kurpa aki. E lokual ku bo ta mira aki mi no no ta mi. E lokual bo ta mira aki ta e vehíkulo ku ta transportá ami mes. Pero siendo den e kurpa aki, si mi ta konektá direktamente na e kurpa aki, den e sentido mi ta kere ku mi ta e kurpa aki so, mi ta funshoná den e dimenshon di e kurpa aki. Pero ta posibel ku mi por mantené mi naturalesa di 5D siendo den e kurpa aki. Ok? Pero kiko e asenshon aki ta bai hasi pa nos? E asenshon, es promé kos ku mi ke pa bo skibi ta ku e asenshon ta hiba nos na nos naturalesa komo soul. E asenshon ta hiba nos na nos naturalesa. E asenshon aki ta trese kuné dos kos. Dos kos sumamente importante. Number uno, mi ke pa bo skibi, e asenshon ta enserá dos kos. Mi ke pa bo skibi koi. Ok? Asenshon. Mi ke pa bo skibié pasobra awe ta lès nos tin. Awe ta teach mi ta teach. Asenshon ta enserá dos kos. Ok? Asenshon ta enserá dos kos. Number uno ta Restoracion. Harry ta, Harry ta rectifica mi papiamento pa mi. Harry ta pone um, gramatica papiamento. Ami ta, ami ta, ami ta skibi, pero mi no sa nada di gramatica que kune. Number uno, ami pone number uno su dilanti. Harry ta mas den su papiamento. Number uno, ascension tin di haber cu restauracion. Number dos, Asenshon tin di haber ku home, kual ta kas. Ok? Very important lokual ku mi ta bay duna boso. Kiko esaki ta nifiká? Asenshon, lokual ku e ta hasi, e ta restorá nos na nos naturalesa. Ke esei ta nifiká? Nos ta kòrda ken nos ta i nos ta konektá ku ken nos ta, kual ta nos divinidat, nos goddelijkheid. Ok? Nos ta wòrdu restorá. Kiko men di restorashon? E palabra restorá ta nifiká pone bèk na su originalidat. Restorá no ta nifiká kambia. Restorá ta, e palabra restorá ta bini di e palabra restore. Restore ta nifiká pone un kos bèk na su originalidat ke tabata ta. Ta nifiká el a kambia, el a degradá. Semper ora bo ta restorá algu ta pasobra el a degradá. Ora ku nos a drenta den e kurpa aki, nos a drenta kompleto. Pero nos a wòrdu, nos a wòrdu degradá. Dikon? Pa motibu di e amnesia ku nos ta haña, anto kon nos a pèrmití nos mes wòrdu kondishoná pa kere ku nos ta ménos di lokual ku nos ta. So, fe ora bo ta kere ku bo ta ménos di lokual ku bo ta, bo a degradá. So, asenshon ta pone ku nos ta wòrdu restorá. Restorá di kiko? Bo ta bai kòrda ken bo ta atrobe. Which is a great thing. Mi ta spera ku boso ta skibi e kosnan ku mi ta skibi aki ta sumamente, ku mi ta bisando bo aki ta sumamente importante. Pasobra e kos aki no, sea ku bo ta kere òf bo no ta kere e ta afektá bo. Esei ta bunita dje kos aki. Pasobra nos tur tin ku spièrta. Nos tur. Anto bo sa, no lubidá, mi ke boso kòrda mi algu. Kòrda mi pa mi bisa boso na final dikon e kos aki ta bunita. No lubida. Mi sa ku tin hende ta kòrda mi. Ok, laga nos ban bèk. He the first thing that we need to know, ascension means restoration. Restoration of our natural being. We're gonna remember who we are. Who we original are. Ok, nos ta divine, goddelijk. Ok, so, kiko awor ta enserá nos naturalesa? Very important. Nos naturalesa ta nifiká ku nos tin tur e atributonan di Dios ta kuminsá funshoná. Eigenlijk nan ta funciona pero ta nos no ta usa nan dikon pasobra dor ku nos a degrada den nos mente nos a wòrdu kondishona pa kere ku nos no ta Dios. Kiko ta nifiká bo ta restorá? Ta nifiká awor bo intuishon ta bai traha mas skèrpi. Ya, bo inteligensia ta bai traha mas skèrpi bèk. Bo konosementu. Tur lokual ku bo ta kere ku bo no sa, bo sa. Ok? No solamente esei, nos kurpa tambe ta bai adaptá na nos naturalesa. Ta nifiká, por ehèmpel, ami tin 63 aña. Ora ku Asenshon a bini, letterlijk en figuurlijk, mi ta bai bira mas o ménos 36 aña. E kon mi ta bisa bo aki? Ta kos ku mas studia di diferente channelersnan ku ta bisa mes un kos. Anto mi ta papia ku e siguransa pasobra mi ta sintié for di mi paden ku mi tin ku papia ku e siguransa aki, ku e outoridat aki, pasobra e ta bai pasa. Ke esaki ta nifiká? This is good news guys. Si nos kurpa, asina ku ta na bida, ora e ascension aki tuma lugá, Den su ora e asension tuma lugá no, pasobra e asension aki ta tumando lugá. Ora e asension madurá, tur esnan ku ta mankaron, tur esnan ku no tin kabei manera mi ta haña kabei, tur esnan ku no tin djente, nan ta haña nan djentenan bèk. Tur kos, asta na bo kurpa ta wòrdu restorá. Ok? Ora ku e asenshon aki madurá, tur lokual ku nos konosé medisinalmente ta wòrdu barí fe riba mesa, pasobra nos kurpo no mester remedi mas. This is something beautiful people. E kos ku ta pasando aki ta hopi bunita. Ya. Dus, nos, ah, un otro kos, boso sa kiko tambe ta bai stòp di eksistí? Selular. Nos no, dikon? Pasobra nos ta bai komuniká ku otro telepátikamente den 5D. No ta bai tin mester, no ta bai tin mester kámara ku niun dje kosnan ei, pasobra tur e kosnan ei ta bira nulo pa motibu ku nos ta den 5D. Tur kos ta akinan. Eksitante. Lokual ku nos konosé komo guera ku tur e kuné, 5D ta trese kuné pas mundial. Awor mi ta bisa bosan, e kos ku mi a bisa bosan, kòrda mi na final. Pero mi ta bisa bosan for dje awor aki. Bosan sa dikon nos ta yegando einan? Mi ta bai bisa bosan un kos ku kisas bosan no ta kere. Bosan sa dikon nos ta yegando na e e madures di e 5D aki? Pa motibu di nos tur. Nos tur a yuda aportá ku nos ta aki. Sea ku bo ta konsiente si òf no. E echo ku abo ta den e mundu den e era aki ta nifiká abo tambe a yuda aportá ku nos e yekinan. Anto bo tin ku aplaudí bo mes. You should be proud of yourself. Ya? Bo mester bisa bo mes good for me because you has helped to bring us here. Ok? Kon mi por sa ku asenshon ta tumando lugá? Number uno, tin mas tantu hende ta bira konsiente di ku nan tin ku awake. Tin mas tantu podcast tokante di awakening. Kòrsou, Kòrsou ta mes spierta pasobra nos tin e programa aki. Ok? Un kos ku bo ta nota, bo nota ku ultimamente bo ta bisa, ma ta manera ku ora ta bai mas lihe? Ora. Ora ta bai yendo mas lihe. Dikon? Pa motibu ku e asenshon ta tumando lugá. Pasobra den e mundu spiritual no ta eksistí tempu. So, e tempu manera nos konosé, dor ku e e mundu spiritual ei ta aselerando su asenshon, E ta bari e tempu manera nos konosé fe riba su su dilanti. Ke mester ta bai mas lihé. Si bo ta sinti ku bo tempu a bira mas kortiku, ta pasó el a bira mas kortiku. Si tin hende kinan ku ta ku ta nota e kos bisa ami, dis dis type un kos bisa ami. Bo sa ta bisa bo ta bisa mari mi tin mas tantu tempu, bo tin sufisiente tempu pero ta solamente ta bai yendo mas lihé. Oke? Esei ta unu. Number dos, si bo ta nota ku ultimamente bo ta soña kosnan ku ta mas akurat, ke men bo ta soña kosnan ku ta pasa òf bo ta soña kosnan ku ta bai pasa, ya, bo ta soña ku un hende bira bo ta topa hende, ta nifiká ku bo ta kuminsá bo ta bo ta kuminsá ta sintiendo e asenshon den bo den bo naturalesa. Si bo kuminsá sinti ku bo ta bo ta sinti sierto kosnan ku bo tin ku hasi, bo mane kos bo tin un hansha aki bou den bo gut ku bo tin ku hasi sierto kosnan. Ya, ta pa motibu di ascension. Si, wak, si mi ta bisando sierto kos ku bo ta nota, djis bisa thumbs up òf bisa un kos. Mi ke pa bo reakshoná. No keda sin reakshoná. Dikon? Pasobra na momento ku bo reakshoná, bo ta laga tur hende sa ku, ey, bo no ta bo so. Ta bèrdat. Ya? Otro un kos, bo ta nota ku bo ta kòrda sierto kosnan muchu mas lihe. Bo ta nota ku bo ta muchu mas kreativo. Bo ta nochi bo ta nota ku bo no mester hopi soño pa bo drumi. Ke mende, bo no mester drumi hopi ora pa bo sosegá. Bo ta si, bo ta nota ku bo tin mas energia. Bo ta bo ta nota ku bo tin muchu mas knowledge. Knowledge di kiko? Knowledge di lokual ku bo sa kaba. You understand? Bo ta nota ku tin sierto kosnan ta bin na bo memoria ku ku a pasa hopi aña. Fe tempu ta mucha bo ta kòrda sierto kosnan, anto e kosnan ku bo ta kòrda di tantu aña ta yuda bo komprondé kiko bo ta pasando dor di dje awor aki. Bo ta estraña di kon di kon mi ta kòrda e koi. Ta pa pa espliká bo algu ku tin di aber ku awor aki. Tur eseinan ta pa motibu di e asenshon. E asenshon ku ta tumando lugá ta lanta, ta stir up, ta sakudí tur e kosnan ku ta bou. Un otro un kos, bo ta haña bo ta yora sin sa dikon tin ora. Pasobra es asenshon ta bezig ta limpia bo di bo traumanan ku ta skondí. Bo ta ña bo tin ora ta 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 konfrontá ku sierto kos, bo bisa, dikon mi ta sinti mi asina aki? No hansha bo bida. Bo ta bezig ta ta heal pasobra pa bo yega n'e madures di e ascension bo mester wòrdu purifiká. So, e energia mes ta bezig ta purifiká nos pa nos por yega n'e madures di ascension di 5D. E lokual ku mi ta bisa aki ta sumamente importante mensen. Ok? Awor aki nos ta den 4D kaba. Nos por papia mas di 3D. Tin hende si ku ta kologá ainda den 3D. Esunnan ku ta ku ta resistiendo ta pusha nan mes tòg den 3D. Pero esunnan ku ta bezig ta sinti e kosnan ku mi ta papiando ta pasobra bo ta den 4D. Tin hende ta den 5D kaba. Ami ta sinti mi ta den 5D. Mi ta bisa boso dikon. Na mi duna bo un ehempel. Esaki mi a yega bisa boso. Por ehempel, ora mi ta coach, mi ta sinti ku, laat me si mi ta coach bo, mi ta sinti, mi ta, mi ta, mi ta eksperensiando awor aki ku abo ta papia ku mi pa ami papia ku abo mes. Ke men mi ta channel bo pa bo papia ku bo mes. Bo higher self ta papia ku bo. Esei ta unu. Ah, un otro kos, mi ta, mi ta, mi ta skucha. Mi ta skucha mi spirit guide ta papia ku mi intuitivamente, anto mi ta tende e. A sosode di a sosode tres kos e siman aki ku tur bia mi ta tende un kos mi ta siña mesora, anto mi ta mira ku pasobra nan a papia ku mi. Ya. Mi ta, mi ta move di un manera sobrenatural, flawlessly. Mi sa ku boso ta komprende kiko men flawlessly. Flawlessly ta nifiká sin ku mi ta duda. Fásil. Ke mende mi ta move basá riba lokual ku mi ta sinti, pasobra lokual mi ta sinti mi sa ku ta ko'i mi di guasi. Un otro kos, mi ta topa sierto hendenan ku mi tin ku atendé ku nan tras di otro. Anto mi ta mi ta topa nan, bolbe topa nan, bolbe topa nan, anto anto esei ta duna mi un indikashon ku tin algu ku mi tin ku hasi p'e nene. So, mi bida, mi ta mi ta bibando un bida aktualmente ta manera ta den shelu mi ta. Pa mi por pa mi por eksager'é un tiki. Antes mi ta kòrda den den iglesia mi ta tin ku hasi orashon, yuna pa mi sinti Spiritu Santu. Awor aki mi ta mi mi ta fluhi, mi ta just flow den mi naturalesa. Mi ta skibi mas tantu kansion, mi ta mas kreativo, mi no tin mester hopi ora pa mi drumi, mi ta mas efektivo den mi trainingnan. Mi tin mas knowledge. Mi por sinta splica bo manera awor aki mi ta papia di tocante ascension. Pero mi ta papia freestyle awor aki. Dicon? Pasobra mi sa cu na momento cu mi abri mi boca, downloads ta bini. Na momento cu abo tambe cuminsa cana den bo realidad, bo ta mira. Locual cu nos tin cu haci awor aki, desconecta nos mes for di Kos, Deskonektá nos mes for di nos trabou, for di nos salario, for di nos matrimonio, for di nos famia, for di tur e kosnan ku tin di aber ku eksterno. Mi bisa stòp ku nan, mi a bisa deskonektá i konektá bo mes ku bo inner divinity. Anto bo ta mira ki mi ta splikando bo. Pasobra mayoria di bosan ta eksperensiando kosnan kaba. Siendo ku boso ta konektá ainda na e kosnan eksterno. Sí òf no? E lokual ku mi ta bisa awe ta sí òf no? You understand what I mean? Ok? So, asenshon ta bai sosodé òf ta bezig ta tumando lugá ku tur hende. Abo, bo bisiña, tur hende. Ya? Pero ta importante pa bo ta konsiente di dje i pa bo prepará bo mes. Kon bo ta prepará bo mes? Number one, ta konsiente ku e ta tumando lugá. Oke? So, mi ke pa bo skibi e kos aki. Ta konsiente ku asenshon ta tumando lugá. That's number one. Number dos, Deskonektá bo mes ku tur lokual ku ta eksterno. Kiko ku ta eksterno? Eksterno ta tur kos ku ta eksterno. Deskonektá bo mes. Papia ku bo famia. Papia ku bo kasá. Papia ku bo yunan. Pero deskonektá bo mes. Nan no tin mag, no, si nan ta bo prioridat, deskonektá. No ta nifiká bo ta stòp di ta tata, bo ta stòp di ta mama. Deskonektá ta nifiká No laga nan ta bo prioridad. Bo prioridad mester ta awor aki abo. Abo mester ta bo prioridad. Tur cos cu ta tuma bo tempo for di abo, desconecta bo mes for di dje. Ok? So, un otro cos, si bo ta den cualke relacion of cualke situacion of cualke organisacion of cualke trabou ku ta stroba bo, ku ta pone ku e energia ku ta pone riba bo ta tene bo abou, get out of there as soon as possible. Get out of there. No ta importa kiko ni ken, pasobra e ta stroba bo. Ok? Pasobra asenshon tin di haber ku eleva bo vibrashon. So tur lokual ku ta tene bo vibrashon abou, bo tin ku sali fi dje, pasobra ta bo mes ta hasié ku bo mes. No ta e hende òf e sirkunstansha òf e trabou òf e, sali fi dje. Ok? Anto konektá na bo inner self. So esei ta di dos kos. E otro un kos, kon mi por komuniká ku e fenomeno aki Glenn? Dor di number uno, bo ta konektá Ku bo inner self dor di ta ketu. Laga kietut yuda bo. Meditashon. Ora mi ta papia di meditashon, ta nifiká no, buska momentu pa bo ta bo so den un lugá trankil, naturalesa òf den un kamber bo so, etsetera, anto bo ta djis hala rosea di nanishi profundo, yena bo barika, Konsentrá riba bo rosea, sak'é poko a poko riba boka. Konsentrá riba bo halament di rosea. Na momento ku bo hala rosea, bo ta habri bo chakranan pa e divine por drenta. Na momento ku bo ta saka e rosea, bo ta saka tur e kosnan ku no mester ta den ku ta stroba bo di aselerá bo asenshon. Ta konsiente di esei. Kada un bia ku bo sinti ku bo vibrashon ta baha, hala bo mes bai un kaminda ku ta ketu, hala rosea. Trese bo mes bèk na e lugá ku bo mester ta. E kos di mas importante ku bo tin ku hasi awor aki ta e kos ku mi ta splikando bo aki. Ya. No drenta den polémika ku niun hende. No hansha bo bida ku niun hende. No buska di focus riba kosnan ku ta kansa bo. Ya, si bo ta un hende fafelu, si bo ta un hende pulushi, stòp di ta fafelu, stòp di ta pulushi. Hala rosea, relax bo mes. Ok? Konektá ku bo mes internamente. Stòp di laga kos afó ta bo molestiá bo, kansa bo. Ya, lanta meinta trimpan, entre shetor pa dies or. Entre shetor pa dies or, kana pia abou den bo kurá un ratu, ground. Bai para kantu di un palu, tene e palu, pia abou, djis meditá. That's powerful! Si bo ta un hende ku ta kana, kana entre shete pa dies or, no mas lat. E energia di solo di shete pa dies is the best energy pa bo. Esei ta e konan ku bo tin ku hasi. E otro un kos ku bo tin ku hasi, wak programanan manera esaki, The Great Awakening. Programanan ku ta yuda bo komprondé kiko ta spiritualidat, kiko ta asenshon, etsetera, etsetera. Paso tin. Si bo tin bintikuater ora, bo no ta dediká bo bintikuater ora na bo bida spiritual awor aki, bo ta bai tin e difísil. E hendenan ku ta bringando e asenshon aki ta bai tin e difísil. Awor, mi debe bisa boso un kos sumamente importante, no no tur hende skucha bon, si tin ke ku ta ku ta stroba bo, bisa nan despensá un rato, so e koki ku Glen ta bisa mi ta importante. Mi ke boso tur type importante, type importante pa mi awor aki. Importante! Type pa mi. Importante, type pa mi. Ki pa tur hende ku ta aki type importante, pasobra e koko mi ta bisa ki ta bai ta ta importante. Danki Sherlyn. Importante! Danki Idna. Ke mas? Importante. Ok? Harry, Harry tambe. Very good. Very good, Natalie. Importante. Kiko ta importante? Ok. Listen. Ta bai sosode un kos spantoso. Pero pa esunnan ku ta awake e no ta spantoso. Pa esunnan ku no ta prepará p'e, e ta bai bira un kos spantoso. Hopi hende ta kere ku ta mundu ta bai kaba. Ta bai tin un blackout dos pa tres dia. Tur kos ta bai paga. Ke meni ta bai tin un skuridat. Letterlijk skuridat. Koriente ku internet ku tur kos ta kai afó. Esei e momento ta bai ta e momento scary pa lanta esunnan ku no a lanta ainda for di soño. Anto einan ami ku abo tin ku hunga nos ròl. Einan ami i abo na momento ku e skuridat e presentá ami i abo tin ku hasi nos trabou pa yuda esunnan ku no a lanta for e soño ainda lanta for e soño. Dikon? Pasobra despues di di tres dia ta bai tin un lus di solo ku un energia pisá ta iluminá planeta Tera ki atrobe. Anto na momentu ku esei sosodé, e asenshon ta madurá. Anto na momentu ku esei sosodé, no tin awa pa laba, tur hende ta eksperensi'é. Anto tur e kosnan ku bo a bisa bo san den kuminsamentu, bo ta bai mira e ta kuminsá sosodé. Pasobra e asenshon madurá ta tuma lugá dos manera, personal i kolektivamente. Pasobra e lus ta bria riba e planeta kompleto. Nan ta bisa ta e flèr di solo. Sí, ta e flèr di solo. Ya. Dikon nos ta nos ta nos ta nos ta bes ta ascension poko poko pa asina nos kurpa por kustumbrá. Bo sa manera un sambuyadó ora e bai abou hopi profundo abou di awa e no tin maki bin di gòlpi ariba. Pasobra e ta muri. Mesun kos asina si e ascension tuma lugá di gòlpi nos no por e kurpa aki no por kuant'é. P'esei el a kuminsá ta tuma lugá años promé. Awor ku nos ta eksperensiá, nos ta tende di dje, pero ta tumando lugá kaba tiki tiki, pa asina ora ku e madurá, ora ku e flèr di lus ei bini despues di e di tres dia di skuridat, nos kurpa ta kla p'e. Pero mi ta bisa bo un kos, siendo esei tin hende no ta kla. Anto e ta bai afektá nan di un forma no plasentero. P'esei nos mester hasi nos parti. Tur hende ku ta konsiderá su mes ku el a awake, si bo no ta hasiendo nada pa hasi hende ku no ta awake ainda konsiente di nan awakening, bo ta bezig ta hòrtando e planeta aki i e hendenan di nan awakening. Tur hende ku ta bezig ta wak mi aki ku bo ta bisa, Glenn, mi a awake, bo ta supose di ta hasiendo algu pa yuda hende awake, meskos ku ami. Mi ta un light worker, bo tambe. Nos tur ku ta aki. Loke sea ku bo mester ta hasiendo, pasobra dos kos bo ta hasi. Ora ku bo bira konsiente di bo awakening, anto bo disidí bo ta bai hasi algu pa yuda otro hendenan, bo ta hasiendo dos kos. Por ehèmpel, ora bo a serká mi, bo a yuda mi. Pero e simpel echo ku bo a awake, anto bo ta konsiente, bo energia ta afektá e kolektividat. Ok? P'esei mi a bisa, nos tur aki a yuda ku nos ta akinan. E e e awakening aki, e 5D ku nos ta bayendo aki, ta posibel pasobra nos tur ku ta aki a yuda aportá na esaki, sea ku bo ta konsiente si òf no. Well done, wonderful people. You should be proud of you. E universo ta orguyoso di bo. E soulsnan ku ta den otro planetanan ta orguyoso di bo, di bo i ami. Pasobra e planeta aki ta e planeta mas pisa, mas dense ku tur e planetanan den universo. Mi tabata seki pa bisa Kòrsou. Planeta Tera ta e universidat di universo di mas pisa. E simpel echo ku ami i abo ta aki ta hasi nos strong, courageous, héroe. Pasobra ta nos a yuda awor aki ku e 5D ta posibel. So e programa aki na momento ku mi a kuminsá e programa aki dia promé di yanüari tabata nesesario. E lokual mi ta hasiendo aki mi mester hasié, e ta parti di mi destino aki na tera. Harry a topa mi na un entrevista ku mi a bini, ya, Harry a sinti, el a sinti ku e tin ku connect ku mi pa nos traha huntu. It was destined to be. Tu, tur hendenan ku a yuda sponsor pa mi por upgrade e programa aki. It was destined to be. Kolektivamente nos tin ku traha huntu. E asuntu di ami ta traha mi so ku mi so no ta konta mas. Den e asenshon aki no, ta nos tin ku kolaborá ku otro. Ken ku no ke kolaborá ta hòrta su mes di su propio bendishon. This is very important people. Very important. Ta spera ku boso ta komprendé e kos ku mi ta bisando boso aki. E informashonnan ku mi tin aki, mi no ta bisa boso un kos ku mi no a bai studia. Mi a studi'é. Durante henter siman aki mi a studia, anto mi a haña ku esaki ta e kos ku mi tin ku papia riba dje awe. So, it's time to wake up. Sherlyn, no ta tempu mas pa bisa mi ke awake. Bo tin ku awake. Ya? Awakening ta libera bo. Na momento ku bo awake, anto bo no ta sinti bo liber, liber pa bo ta abo, bo no a awake. Awakening ta libera bo. Libera, prome camino cu ta libera bo ta for di bo mindset. E ta libera bo for di bo mes, e ta libera bo for di tur otro cos, for di tur otro hende. Awor aki e e e unico persona cu bo tin cu care di dje ta abo. Ok? Anto no tene miedu, no tene miedu di bisa no. No tene miedu di bisa ta basta awor. No tene miedu di bisa no mas. Awor aki ta momento pa bo hasié. Ya? Nos tin miedu di bisa hende no, òf nos tin miedu di bisa no, mi no ta hasié mas, pasobra nos no ke hurt hende. Tende, bo ta bezig ta hurt bo mes si bo no hasié. Na momento ku bo bisa no, na momento ku bo bisa hende no mas, bo ta yuda e hende tambe. Pasobra, dor ku semper bo ta bisa sí, bo a siña e hende dependé di bo. Anto dor ku hende ta dependé di bo, ni abo ni e no por awake. It's time to let go and let things be. Stop di attach bo mes na e kurpa. Ya? Liberá bo mes. Si bo no, wak, si bo no ta liber pa bisa hende no, it's a problem. Si bo no ta liber pa detach bo mes, it's a problem. Kiko ki ta? Wak, bo ke bisa ami Glenn, den mi matrimonio ta, yes! Matrimonio ta un programa di aki bou. Matrimonio ku famia, ku sosiedat, ku iglesia, ku neit, ta programanan djakibou. Bo tin ku detach bo mes for di, bo tin ku liberá bo mes for di e prizonnan ei. Kon bo ta hasi el? Por ehèmpel, ami a bisa mi kasá, ami ku mi kasá ta bon ku otro, pero mi a bisa mi kasá, Tende, awor aki mi ta kasá ku bo. As long ku abo i ami ta di akuerdo ku tin un nos no ta nos no ta mará mas na e kos ku yama matrimonio manera nos tabata konosé. Si a mi a bis'é si abo ke tende na na esei ami no. Mi ta kasá ku bo mi ni plan pa divorsiá di bo ni ni un djakunai. Pero no verwagt di mi ku mi ta bay biba ku bo manera mi Nos konosé lokual ku ta matrimonio. E kos ta importante pa mi mas. Pasobra e no ta importante, e no ta relevante. E ta relevante den e matrix aki. Ok? So, it's very important pa nos komprondé. Deshasí bo mes di tur kos ku tin bo kontrolá. Tur kos. Hende, programa, organisashon, mentalidat, liberá bo mes. Para ke tu puntra bo mes kiko ta e kosnan ku mi no por lòs for dje? Bo mes sinti bo lòs. Mi no ta pegá na mi kasá, ni yu, ni trabou, nada. E úniko kos, e kos di mas importante pa mi awor aki ta mi bida personal. Ami mester ta oké ku mi. Si mi ta ok ku mi tur hende ku ta den mi bida ta ok tog. Si bo paga tinu, skucha bon mi ta bisa, si bo paga tinu tin yen kos ku bo ta mara na dje ku tin bo ku bo no por ku bo no por hasi yen kos. Cheke, abo konosé abo, abo konosé bo sirkunstansia. Bo tin kuenta di rason di duna tur hende? Ya, bo ta preokupá kiko hende ta pensa? Bo ta hasi lokual ku hende ta bisa bo tin ku hasi? No. It's time to let go. Let go and let God, which you are. Abo ta Dios. Ok? So, asenshon Ta tumando lugá! Poderosamente asenshon ta tumando lugá. Anto e ta aselerando. Aselerando ta nifiká e ta moviendo mas lihé, mas lihé. Paga tinu. No djis lanta meinta hasi lokual ku ta rutinario. Lanta meinta, hasi bo meditashon, Ta konsiente di bo inner self, anto skucha, sinti, fula pasobra nan ta bisa bo, nan ta mustra bo. Si bo ta sinti ku bo tin ku hasi un kos pa un hende, hasié. Si bo ta sinti ku bo tin un bai kaminda, hasié. Si bo ta sinti ku bo tin ku pula un barera, hasié. Just do! Just do! Because it is important. Ok wonderful people, just do it. Einan nos ta awor aki. Very important. Esaki ta bo programa The Great Awakening, no The Great Awakening. Djadomingo special ku Coach Glenn aki riba nos plataforma The Great Awakening. Um, ta momento pa bo pregunta. Si bo tin pregunta, kualke pregunta, niun pregunta no ta bobo. Nos ta bai pa algo di músika. I nos ta bek. No bin bisa mi ku mi no por, ok? Bo por! E lokualnan ku mi a kebe bisa aki, bo por. Just do it. Djis mi ta bek. Si mi por hasi e kos ku pa hopi ta parse difísil. Mi sa mi por. Enfrenta obstaculonan cu ta para dilanti mi. Mi tin un forsa den mi ser. Grandesa ta mi nomber. No tin niun cos cu mi no por, paso mi sa cu si mi por. No bin bisa mi cu mi no por. Ami cu Dios ta mayoria. No bin splica mi cu mi no por. Mi ta e creado di mi propio realidad. Mi ta poderoso y mi ta capaz di subi e ceru di mas altu. Mi ta crea pa conquista tur cos cu mi curason semper a desea. No bin bisa mi cu mi no por. No, no por. No bin bisa mi cu mi no por. Si mi por, vence tur miedo y tambe tur preocupacion. Mi sa mi por, aunke cu mundo ta bisa cu no. Den scuridad mi luz lo bria cla. No tin un cos cu mi por conquista. P'esey no bin bisa mi cu mi no por. No bin bisa mi cu mi no por. No bin bisa mi cu mi no por. Ami cu Dios ta mayoria. No bin splica mi cu mi no por. Mi ta e creado di mi propio realidad. Mi ta poderoso y mi ta capaz di subi e ceru di mas altu. Mi ta crea pa conquista tur cos cu mi curason semper a desea. No bin bisa mi cu mi no por. No, no por. No bin bisa mi cu mi no por. Grandeza ta den mi, cu curashi mi lo avansa. Tur miedu mi lo supera. Mi sa mi por si mi sa cu mi por. No bin bisa mi cu mi no por. Ami cu Dios ta mayoria. No bin splica mi cu mi no por. Mi ta e creado di mi propio realidad. Mi ta poderoso y mi ta capaz di subi e ceru di mas altu. Mi ta kria pa konkista tur kos ku mi kurason semper a desea. No bin bisa mi ku mi no por. No, no por. No bin bisa mi ku mi no por. No bin bisa mi ku mi no por. Bo ta den sintonia di Djadumingu Spesial ku Coach Glenn aki riba nos plataforma The Great Awakening. Pregunta di Harry Diaz. Pregunta, Asenshon di energia i kurpa mester kana pareu? Tin bia asenshon mental, energia ta bai mas rapido ku restorashon di kurpa? Please elabora. Lokual ku ta bai pasa, e asenshon aki ta afekta tur parti di nos kurpa. Ya. Kòrda bon, e ta bai, e yama restaurashon. E tin restaurashon. Ah, mal lubida splika e asuntu di kas. Restaurashon ta nifiká e ta buta nos kaminda ku nos tabata ta originalmente. Ya. Ta nifiká ku nos, komo ta bisa, nos konsiensia ku tin di aber ku nos mente tambe ta wòrdu restorá. Ke mende nos konsien, nos ta bira konsiente bèk di ken nos ta. Anto e otro kos tambe ke ta hasi, e ta restorá nos kurpa. Ke mende e kurpa aki, manera nos konosé, e ta wòrdu restorá. I ta wòrdu bisá ku esunnan ku ta mankaron ta wòrdu restorá na nan kurpa normal. Tur hende ku tin un defisiensia den nan kurpa físiko, e ta wòrdu restorá. Tur esei ke men di na momento ku e asenshon madurá, tur kos ku tin di aber ku nos kurpa tambe ta wòrdu restorá. Tur kos. Ya, pero e kos prinsipal ku ta wòrdu restorá, ku nos ta kòrda bèk ken nos ta. Ya, nos ta kuminsá operá bèk manera ta nos naturalesa, ke men di nos intuishon, nos healing, tur e tur e giftnan ku nos tin komo Dios. Ora bon, komo Dios ku bo ta, bo ta. Bo bo tin gift. Bo tin e atributonan di Dios. Bo tin e e e e e e e podernan, nan bisa asina, e podernan di Dios den bo. Ya. Awor aki, den e kurpo aki nos por usa nan, pero dor ku nos a wòrdu kondishoná kere ku nos no ta, nos no ta usa nan. Anto e e universo ta funshoná asina aki. Bo por funshoná solamente den e energia ku bo ta. So, si bo ta kere ku bo ta Dios, bo por funshoná komo Dios. Si bo ta kere ku bo no ta Dios, bo no por funshoná komo Dios. So, ora ku e asenshon tuma lugá hari, anto ke madurá, nos tur kos ta wòrdu restorá. Nos consciousness, nos mente ku tin di haber ku nos mente, i tambe nos kurpa físiko. Esunnan ku tin edat manera mi es di ami ku Harry, ku Sherlyn, ku Ethan aki, nos ta bira mas yòn. Nos ta bira mas yòn. Ok? Mesun kos ku ora ku e hendenan ku a haña NDE, ku nan bai bin bek, ora ku nan bai, nan ta mira ku nan ta mas yòn. Por ehèmpel, nan ta mira nan opa mas yòn. So, no lubida kiko mi a bisa, bo ta wòrdu restorá na kiko? Na bo original. You understand? Ta nifiká bo, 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 bo. Bo aparencia tambe, nan mi bisa asina. Ok? So, mi ta spera ku mi a kontestá bo pregunta. Isna tambe tin un pregunta, dos pregunta. Nos ku ta biba na Hulanda, kon nos ta hasi ku e solo ku no tei tur? Ami tin un yu spesial ku ta dependé di kon mi tin. Bo pregunta ta straño skibí, Idna. Mi ta e purba tradusí kiko bo a skibi. Pak, number uno, no ta importá kuantu solo bo ta haña na Holanda. It's, it's, it's e efekto, e afekto ta afektá henter mundu. E afekto di e lus ku mi ta bisa bo ei, e ta bai afektá henter e planeta aki. No, no ta importá ki parti di mundu bo ta. Oké? Anto asuntu di bo yu spesial, mi ke pa bo ta enkurashá. Bo yu spesial no ta keda bo yu spesial na momento ku e e ascension aki tuma lugá. E ta wòrdu restorá. Oké? Esei ta lokual ku mi por kontestá bo. Tin téknikanan ku por yega na restorashon. E e úniko téknika ku bo tin ku hasi Harry ta, number uno, ta konsiente di bo awakening. Number dos, awor aki mas ku nunka nos mester praktiká meditashon. Keda konektá ku bo inner self. No preokupá ku kosnan eksterno. That's it. Konektá ku bo inner self, meditá i no preokupá bo ku nada ku ta eksterno. Ya. Awor aki mas ku nunka, no focus riba e kosnan ku ta eksterno. Mi no ta bisando hala leu for kosnan eksterno. No, nos un por, pasobra nos ta den e mundu aki. Ya. Pero, por ehèmpel, ami duna bo un ehèmpel. Mi no ta sali kas si mi no mester sali kas. Pero ora ku mi sali kas, mi ta sali kas konsiente ku mi ta un ser spiritual pafó. So, ami tin ku afektá pafó. Mi no ke pa pafó afektá mi. Ma wak mi ñetunan pa mi yunan bai fakansi. Ora ku mi bai ba nan skol, Ta años mi tin si bai yu skol. E kos a kuminsá kansa mi. Na momento ku e kos a kuminsá kansa mi, na skol, den kurai skol, m'a sòru di hala rosea pasobra e sistema di hala rosea ta mi mekanismo spiritual pa mi por mantené mi vibrashon ariba. Ke men di mi ta pafó, pero konsiente ku ta ami tin ku sòru pa mantené mi mes, mi energia ariba den e vibrashon ku ta abou pafó. T'esei mi ta referí riba biba bo bida konsiente di bo vibrashon. Ok? So, E e e e mihó manera ta ta konsiente ku bo tin ku biba bo bida un sierto manera pa bo keda konektá ku bo higher self, anto esei ta nifiká ku bo energia ta keda haltu. No ta nifiká ku tin ora bo ta sinti bo energia ta baha, pero e punto ta konsentrá kiko bo ta sinti. Si bo ta sinti ku bo energia ta baha, e no tin nada di haber ku pafó, e tin di haber ku abo ta permití e ta baha. Tin un kos ku bo ta hasiendo òf tin un kos ku ta pone ku bo ta pone ku bo energia ta baha, pasobra bo energia no ta pafó di bo. No dubida, bo vibrashon ku bo ta sinti paden ta eden e ta. Ta abo ta produsí e. Bo no por subi bo energia si bo no ta konsiente di dje. You understand? So it's very, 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 very important. Un otro un kos, si bo ta sinti, laga nos bisa, si bo a yaba den un un environment ku hende ku ta kansa bo, hala fi bai bai fi bani nan. No en no envolvi den nan energia. No purba prueba bo mes. No purba defende bo mes. No purba hansha bo bida. No hasié. You don't have to. Bo ta hasi lokual ku bo por hasi pa drecha situashon. Si bo sa ku e situashon no ta bai drecha, get away from there. Get away from there. Ok? No purba drenta den niun polémika, ni ku bo kasá, ni ku bo yunan, no ku niun hende. Si nan bisa bo un kos, anke nan no tin rason, Pero si bo sa, si bo bai si bo bai para riba bo derechi ku tur eseinan, e koe ta bira un pleitamentu, leave it. Leave it. Mihó bo, mihó bo pèrdè un bataya ku bo pèrdè guera. You understand? Very important. Ok? So, esei mi por a duna bo, Harry. Um, Mi ta hopi laat awe, God bless you. Nona. De nada, bo ta wak e video bek. Esaki ta bo programa The Great Awakening. Ah, djadomingo special ku Coach Glenn. Otro siman nos programa aki ta kambia di djadomingo special ku Coach Glenn den Kòrsou a Spièrta. Ok? Awor aki nos ta ban schuif enteramente otro kos. Ok? Djasabra otro siman nos ta bai tin un workshop sex e locual cu nos no sa ainda. Wak e promo aki. Intimidad sexual ta un aspecto di vital importancia den cualke relacion. Siendo esaki den mayoria caso E ta rondoná di konfushon, mal komprondementu i tabú. Pues ta un tópiko ku nos no ta dediká sufisiente atenshon i buska un mehorashon. Coach Glenn Silvani, un eksperto den área relashonal entre pareha ku tin 41 aña den e boto matrimonial i mas di 35 aña trahando di aserka Ku parehanan lo tin un tremendo workshop pa guia bo dor di e retonan seksual ku mayoria bia nos no ta tribi di papia riba dje. E workshop aki ta hinká den otro pa parehanan ku ke kibra bareranan, Komprondé i trata ku e retonan silensioso rondó di intimidat. Kita e stigma, konfrontá i vense tabunan ku ta limitá satisfakshon seksual real. Eksplorá solushonnan alternativo. Pues diskubrí maneranan práktiko ku pa asina sende atrobe e chispa pashonal, intimidat i konektividat. Gana konosementu, siña téktikanan pruebá ku a wòrdu generá dor di añanan di eksperensia yudando parehanan riba e tereno aki. Coach Glenn lo hasi uso di ehèmpelnan di bida real i métodonan basá riba pruebanan, pues researchnan ku a keda si. pa asina duna abo i bo pareha e hèrmèntnan pa mehorá boso sanidat seksual, fortifiká konekshon emoshonal i desaroyá un komprondementu profundo di e nesesidatnan di un i otro. Ken mester atendé na e workshop aki? Sea ku boso ta resien kasá òf den un relashon largu kaba òf si boso ta entre e dosnan aki, E workshop ta pa parehanan ku ta buskando pa mehorá komunikashon rondó di sèks, trata ku retonan di intimidat, krea un relashon satisfecho fuerte i profundo huntu, gana konfiansa den eksplorashon di dinamismonan seksual. Lo bo haña guia di eksperto den e persona di Coach Glenn ku tin mas di 35 aña trahando ku pareha. Un lugá safe i konfidensial pa trata ku temanan ku hopi bia no ke wòrdu toká. Solushonnan di akshon, Bo ta wòrdu ekipá ku hèrmèntnan práktiko ku boso por implementá mesora i mira resultado instantáneo. Dal e stapnan pa un mihó konekshon. Join nos pa un evento poderoso ku lo bai duna bo hopi konosementu ku ta diseñá pa yuda abo i bo pareha den un relashon íntimo i mas fuerte. E evento aki ta tuma lugá djasabra dia sinku di òktober próksimo. E orario ta dies or di mainta. Nos lo hasi uso di nos plataforma online pa garantisá diskreshon i konfortabilidat. Preis di e kurso ta 79 dòler. Pa esnan ku registrá i paga promé ku 30 di sèptèmber próksimo, nos ta ofresé na un preis di 40 dòler. Despues di dia 30 di sèptèmber e ta bai bèk na su preis original. Registrá i hasi bo pago via nos kuenta di banko ku ta aparesé riba e skrin. Pa mas informashon manda un WhatsApp na sinku diestres shete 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 nuebe. No pèrdè e workshop aki. Sèks, e lokual ku nos no a siña ainda. Esei ta djasabra, djasabra dia sinku di òktober. E motibu di kon a trae training aki pasobra ta hopi ta e challengenan òf e problematiknan ku tin entre pareha rondó di e lokual ku ta trata intimidat intimidat seksual. Anto nos a krea un training pa splika dikon i kiko ta e Strategianan alternativo pa bo yuda superá esaki. Pues partisipá pa tur esunnan ku no sa, nos a pone un booklet tambe ku bo por haña kompletamente gratis dor di manda un WhatsApp pa nos bisa mi ke mi booklet. Djis manda un WhatsApp 5137779 bisa mi ke mi booklet. Anto nos ta mand'é pa bo completamente gratis e den tambe tin informacion di e evento aki. Ok? Si tin cualke pregunta tambe riba esey bo por manda un WhatsApp 5137779 pa asina nos por contesta bo. Durante henter e siman aki nos lo bay ta full swing promoviendo e e workshop aki pasobra ta un workshop sumamente importante. Tambe pa esunnan na Hulanda of donde sea bo ta e ta un workshop online ke men di ningún kos ku bo ta bisa ta pa hendenan di Kòrsou so. Si bo ta na Aruba, Boneiru, Isla Riba, Hulanda e ta na Papiamentu. Ok. Dus esei ta bira tur kos pa awe. Mi kier a gradisí tur esunnan ku ta huntu ku nos den e programa awe. Mi ta enkurashá bo pasa dor di e programa aki atrobe si bo no hasi notulashon. Esunnan ku hasi notulashon, wak e notulashonnan, pone den práktika. No warda ora kos pasa pa bo bisa, Ata, ta bèrdat. Oke? E lokualnan ku mi a trese ta kosnan ku mi a bai analisá, studia promé ku mi a trese nan. Oke? So. Un bia mas masha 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 danki. De paso mi tin ku yama danki na Harry Diaz kual ta esun ku a traha e video ei i tur e videonan ku nos ta pasando di e training ku ta bai tin. Harry a bira e persona ku ta bai atende tur mi asuntunan di video i yen pida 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 kos mas. Harry a bini na ora bro! Kiko mi ta bisa bo it's a blessing di tin Harry Diaz. Shownan tabata un placer. Mi ta bai prepara pa mi bai haci oracion pa Doña Mafalda Miguel aki pasobra bo mes sa, nos tin cu haci. Ken ta topa mi einan? Ta na Rustenburg e cos ta. Rustenburg! Dje ta sor mi tin nan. Nan mi wak ken, nan mi wak ken di bosnan ta bai topa mi nan. Coach Glenn, sirbi bo ku hopi kariño i hopi amor. Esun ku rei ku ap disko mi ta bai toka awor aki ta haña un premio. Ken sa kua piesa mi ta bai toka awor aki? Na mi wak ken ta ken ta skibi ku e malia. Na mi wak ken ta fast. Kua piesa mi ta bai toka awor aki? Shonnan, tur kos bon. Yo me fui. Ayo. Et voilà la chose. Mi ke ta kontentu si wòrdu ki nan bisa. Kontentu riba misa. Soukoue sa, ritme sa, balanse sa. Atansyon. Mizik an mwen. Se ta mwen. Mizouk la. Se ta mwen. Ti bwa la. Se ta mwen. An pozisyon. Tou le moun. Tou le moun. Kòm sa. Kòm sa. Mizik an mwen. Se ta mwen. Mizouk la. Se ta mwen. Ti bwa la. Se ta mwen. Mi ke ta kontentu si wòrdu ki nan bisa. Kontentu riba misa. Mi mama smile, smile, ki bunita smile, smile. Warda bo kulpa, e les di bida. Tin ku ta riku, pero nan no a kuida. Tin kos ku plaka no por kumpra, salú di hende no ta koyunta. Tòg tin tamba ku bati nan kurva te manisé. Kersa nan ta kontentu, ora wega bai dor nan tin miedu. Nan a gasta nan tempu, felisidat ta por nada. Usa bo fe komo arma, bendishona bo bida, pidi Dios pa bo mira. Mi ke ta kontentu, si wòrdu ki nan bisa. Riba misa. Riba bo smile, smile, ki bunita smile, smile. Riba bo, riba bo, ki bunita smile. Oh, awe mi ta kontentu, kontentu. Awe mi ta kontentu, kontentu. Mai ke sute, dune sute. Mi ke sute, dune sute. Mi ta contento y gradicido pa mi vida. Mi ta contento y gradicido pa mi salud, pa mi famia, amigo y conocinan cu semper ta un sosten pa mi. Mi ta contento y gradicido pa oportunidadnan cu ta presenta na mi tur dia. Mi ta contento y gradicido pa sosten di universo. Mi ta contento y gradicido pa mi guianan spiritual, pa mi angelnan y tur e almanan cu tambe ta hunto cu mi. Mi ta contento y gradicido pa mi jornada nobo. Mi ta contento y gradicido. Mi ta contento y gradicido pa mi bida nobo, pa redescubrimento di ken mi ta, pa kico mi ta y kico t'e proposito di mi bida den e realidad aki. Mi ta contento y gradicido pa tur locual nan cu m'a experiencia, cu a yuda mi yega na e lugar cu yama mi bida aki na tera. Mi ta contento y gradicido. Mi ta contento y gradicido. Mi ta contento y gradicido pa amor. Mi ta contento y gradicido pa felicidad, pa comprende mi poder y cana den esaki. Y yuda otro descubri su nina. Mi ta contento y gradicido di ta awor consciente di mi proposito den e mundo aki. Ta contento y gradicido pa mi bida nobo, pa redescubrimento di ken mi ta, pa kico mi ta y kico t'e proposito di mi bida den e realidad aki. Mi ta contento y gradicido pa tur locual nan cu m'a experencia. aki na tera. Mi ta contento y gradicido. Mi ta contento y gradicido. Mi ta contento y gradicido pa amor. Mi ta contento y gradicido pa felicidad, pa comprende mi poder y cada den esaki. Y yuda otro descubrir su línea. Mi ta contento y gradicido di ta consciente di mi propósito den e mundo aki. Mi ta contento y gradicido pa mi bida lo, pa e descubrimento di ken mi ta, pa kico mi ta, y kico ta e propósito di mi bida den realidad aki. Mi ta contento y gradicido pa tur locual como experiencia cu a yuda mi yega na e lugar cu yama mi bida aki na tera. Mi ta contento y gradicido. Mi ta contento y gradicido.